Nanglitum news ketok choi. Five W pu abangke what, when, where, why, how. Ladak dolo. Athe nangli laso hadak accident det, pangbarlam non ladak Denlong along pini accident det. Kosonsi accident? Komat apotsi accident? Komat pen komat apotsi accident? Laso information nangtum longvek nangji. Lapen news collection abangke nanglitum kaita nangli methang nangji. Nangli methang news collection enlo pulote nanglitum mistake ke. Pangbarlam non komatne correspondent neli along pen nang anlo. Neli tokchok mechok chene ladak accident amat kichi abangke. Neli tok ke mistake ke. Hala nangli news along ta lasonsi tangtok. Neli kopima nangthan nangli ta lasonsi hadak tok. Sitame kali. Nanglitum correct information kaita en nangji. Kali pulote inut ke mistake alongsi sok ke mistake lo. Lapen isi ne kadokave correspondent aphan isi kechini kangtung. Nanglitum konat a-house si kechihidun ma? Kethirthip a-house si kechihidun nangji. Pini government atum portal atum aphan accept si media. Government atum along pen nanglitum ale kelong nangji, accredited card pu isi do. Hala tame nanglitum longle. Portal atum ke. Pini Urmi arni mate tarik 4 labangso Phre chiklo, nelitum Den Arong Press Club pini amahang pathek ponlo. Labangso amutpi alamthe abangke ilitum non abangke portal media labangso kachethang ajoinesi nelitum ta Den Arong Parokhowa labangso non abangke Municipal Board Committee nangsenglo pusi nelitum ta ansose angkangpi pen ladak ahavar ansose rong rup pen chenglok ilitum society aphan kosonsi keklem pon, political pen chenglok, lam kelam phong pen chenglok, asitin along sitame nelitum media keklem pon kenangsot ajakong ansose pangtang ponji pusi nelitum labangso ajaimek mate labangso Den Arong Press Club amahang pathek ponlo. আজি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ নৱগঠিত নগৰ সমিতি, দেনগাঁও নগৰ সমিতিৰ আজি দেনগাঁও প্ৰেছ ক্লাব নামেৰে নতুন সংগঠন জন্ম লৈছে। কাৰ্বি আংলং জিলা সাংবাদিক সন্থাৰ অন্তৰ্গত থাকিব, district press club অন্তৰ্গত আমাৰ দেনগাঁও প্ৰেছ ক্লাব। এই প্ৰেছ ক্লাবত আজি যোনটো সমিতি গঠন কৰিছিলে, সমিতি গঠনত আমাৰ বিশিষ্ট সাহিত্যিক লেখক সুৰেণ তামছা ডাঙৰীয়াই সভাপতিত্ব কৰিছিলে। উক্ত সভাতে আজি আমাৰ দেনগাঁৱৰ এই বিক্ৰম তেৰণক সভাপতিৰ আৰু লগতে ৰাজীৱ বেগ সাধাৰণ সম্পাদক হিচাপে লৈ আমি 21জনীয়া এক শক্তিশালী দেনগাঁও প্ৰেছ ক্লাব সমিতি আজি গঠন কৰা হৈছে। হয়।